Ama Mary ni thani surima, Cross ni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen. Poito saklaima. Chuknoha tei swngcharno snamnai Kwplaisa Ama Kaitorno ang poito khlaio. Boni songdori Sajla chini Subrai Jisu Khristono ang poito khlaio. Phola Kwtharni phan bai bo mangwi Sikli Kwthar Maryni oktwi achaikha. Pontia Pilatni molo bo satokjakha. Kroso kanta bujakha, thwikha tei phobjakha, molke hokongo ongkhorkha. Salthamni salo bo kwthwini thangwi bachaphikha, chuknohao kasakha, tei Kwplaisa Apha Kaitorni yagrao achugwi tongo. Kwthang tei kwthwirokno buj thumna bagwi bo aroni phainai. Phola Kwtharno, Kwthar Catholic Mothano, Solontiarokni kwrwnglaimungno, sumsok nakarmungno, bwsak thangwi bachamano, tei thwiphlaiya langmano ang poito khlaio. Amen. Subraini surima. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao ma hai o hao wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakni kati rwdi. Amen. O Sikli Kwthar Mary, chini poito rakna twi chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. O Sikli Kwthar Mary, chini khatuna thungna twi chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. O Sikli Kwthar Mary, chini hamjakma borina twi chini bagwi surijadi. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok nangjak, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongwi tongano. Amen. Chwngsacha tukthuma kwthar. Kiphisa chwngsacha tukthuma kwthar. Subrai Jisu kwthwini thangwi bachama. Thwimani salthamni salo thwimano mechenwi Subrai Jisu thangwi bachama kothomano phaidi chwng diyailaiano. Otoi khe chwng surilaiano. Kwbangma nok nukhungo tabuk samung thakjak nok nukhung tongo. Chwng aborokno yapharlaiano. Je nukhungo kamai khlainai, nukhungno twi dulnai, sak hamyao klaijak, a nukhungno yapharlaiano. Tai chwng jotoni nok nukhungno, tei nok nukhungni bebak nangmano yapharwi tei surilaiano. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao ma hai o hao wngthung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakarwi, nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakni kati rwdi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisu bo hamchajak. O Kwthar Chukma Mary, Kaitorni buma, chwng le sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphrubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini bero nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tei tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni chwngno kati rwjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknai rokno chuknohao twijadi. Kiphilwi chwngsa koktwma kwthar, Subrai Jisu chuknohao kasama. Subrai Jisu kwthwini thangwi bachama nokha salbrwichi ulo sagirokni bwskango chuknohao kasama kothomano diyalainai. Chwngno tei Kaitor diyalaina sak hamya kulum kwsao klaijak joto borokrokno yapharlaianw, yapharlaianw coronavirus manjak joto borokrokno yapharlaianw jorao Bipasani bupha Bijoy Rangkholno surilaianw o jorao bohokni bemugo klaijak borokrokno yapharwi surisano jorao Nandanagar Parishni kwtharni bupha takhuk okra Boisak Debbarmano yapharwi phaidi surilaianw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o hao bo wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaino nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakhai katrwdi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwibrugo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kwplwngjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjak, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berano hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berano hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berano hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjak thung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephurubo tei mol brum brum tongwi tongmano. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke haphangni chwngno katirijadi, phola bebakno nini khairokma nangkuknairokno chwngno ha-o twijadi. Kiphil tang chwngsacha tongthokma kwthar, Phola Kwthar ongkhorwi phaima. Sagrirok Jisuni buma Mariam bai kuthumlai suri sanphuru horjlai hai Phola Kwthar borokni sakao ongkhorwi phaimani kothomano diyalainai. Chwng surilaina. Kirimasingsa coronavirus no kasuna bagwi bithi wathi swnamtani kwrwngjak joto bororokno yapharwi surilaina. Surilaina, sak hamo kwrwngjak, salbrumno kirimasingsa jorao sakno bedogwi tongnai joto sak ham bedego kwrwngjak bororokno yapharwi surilaina. Surilaina joto nurse rokni bagwi, joto doctor rokni bagwi, o jora chwng surilaina. Angselani bumani bagwi tei Ayushini bumani bagwi. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung, nini ha phai thung, nini muchungtwi chuknohao ma hai o ha-o wng thung. Salbrum nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaima nakarjadi. Chwngno amjokmungo ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphurubo chini bagwi surijadi. Amen. Khulumao Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini oksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar Chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumma Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini berao nwng hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwng sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni chwngno katirjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Kiphil bwrwi chwngsa tongthokma kwthar, sikla kwtharjwk Mary chuknohao tisajakma. Subrai Jisu chuknohao kasama ulo bini buma Mariano sakmang bai chuknohao tisama kothomano diyalainai. O jora chwng surilaina. Subrai TV bai kwrwngwi tabuk suri tongnai joto nok nukhungni bororokno yapharlaina. Yapharlaina Subrai TV bai kwrwngjago surimao joto borokno tei borokni nukhungni je nangmano Ama Mary twi dulnani twi phaidi chwng yapharlaina, borokni nukhungni je nangmani bebak supungjakna twi. O jora chwng suri sanlaina, belai khe piyalo klaijak nok nukhungno yapharwi suri sanlaina o jorao. Tini horo machaya ma tongnai, ok bukcha ma tongnairokno yapharlaina, tei machaya ma nungya wngwi tongnai nok nukhungno yapharlaina. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao ma hai o ha wngthung. Salbrumni nangmani chathai tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amjokmano ta tubudi, phiya hamya yakni katirwdi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulum Mary, hamari kuplungjwk, Subrai nwng bai tongo, bwrwini berano hamchajak, nini aksini bwthai Jisubo hamchajak. O kwthar chuma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwi phuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabuk tei jephrubo tei mol brum brum tongthung. Amen. O ani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morke hokni chwngno katirjadi, phola bebakno tei nini khairokma nangnairokno chuknohao twijadi. Kiphil ba chwngsacha thumthuma kwthar, sikli kwtharjwk Mary chwngsacha motom manma. Chuknohao tisajagwi Ama Mary chwngsachani motom rwjakmani kothomano phaidi chwng tiyailaiyano. Surilaiyano chwng bebak chini sak sakni, chini nukhungni tei o hayungni jotoni sumsokno yapharwi chwng surilaiyano. O jora surilaiyano joto thwi thangjakrokni bagwi, jotoni slai tabuk o kirima singsa, uanama singsa jorao baksa thwimani yagulo paithakni bwlwngni samung sudono kwpalo thwikha tei rogo kochokjak o kirima singsarokno yapharwi suri sanlaiyano. Suri sanlaiyano o coronavirus o hayungni norjakna tei chwng joto borokrok mwthangwi o kirima singsa bemukni haino hai katiri tisajakna tei phaidi chwng suri sanlaiyano. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijakthung, nini ha phaithung, nini muchungtwi chuknohao wngma hai o hao bo wngthung. Salbrum nangmani chathani tini chwngno rwjadi, hamya khlainai buino chwng nakartwi nwngbo chwng hamya khlaimano nakarjadi, chwngno amchomwngo ta tubudi, phiya hamyani katirwdi. Amen. Khulum. Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini belaro nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini belaro nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. O Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini belaro nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. O Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini belaro nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. O Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini belaro nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. O Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini belaro nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. O Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini belaro nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. O Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini belaro nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini belaro nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Khulumo Mary, hamari kupulungjwk, Subrai nwng bai tongo. Bwrwini belaro nwng hamsajak, nini noksingni bwthai Jisu bo hamsajak. O kwthar Jwkma Mary, Kaitorni buma, chwngno sumsok gwnangjwk, tabukbo tei chwng thwiphuru chini bagwi surijadi. Amen. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mung chwngsacha lobjakthung. Yaphango tongma twi tabukbo tei jephrubo tei mol brum brum tongthung. Amen. Uanani Jisu, chini sumsokno nakarjadi, morokni hakhorni chwngno katirijadi, phola bebak nini khairokma nangkuknairokno chuknohao twijadi. Hamari gwnangjwk Maryno lobma, Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo khairokjadi. Khristo khairokjadi. Subrai khairokjadi. Subrai khairokjadi. Khristo chwngno khnajadi. Khristo khairogwi chwngno khnajadi. Chuknohani Apha Kaitor. Chwngno khairokjadi. Thwiyangnai Sajla Kaitor. Chwngno khairokjadi. Phola Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwthamsa Kwthar Kaitor. Chwngno khairokjadi. Kwthar Jwkma Mary. Chini bagwi. surijadi. Sikli Mary ni kwthar. Chini bagwi surijadi. Kaitor kwtharni buma. Chini bagwi surijadi. Jisu Khristoni buma. Chini bagwi surijadi. Khristo mothani buma. Chini bagwi surijadi. Hamsasa kwthar buma. Chini bagwi surijadi. Chwngsacha gwnang buma. Chini bagwi surijadi. Bwsa kwrwini buma. Chini bagwi surijadi. Simok swkakjak buma. Chini bagwi surijadi. Hoda hamsajwk buma. Chini bagwi surijadi. Lobjakma gwnangjwk buma. Chini bagwi surijadi. Sikli kahamjwk buma. Chini bagwi surijadi. Swnamnai Kaitorni buma. Chini bagwi surijadi. Phiyoknaisani buma. Chini bagwi surijadi. Kwchang nuknai sikli. Chini bagwi surijadi. Borom gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Bumung chwngsajwk sikli. Chini bagwi surijadi. Phan gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Khairokma gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Poito gwnangjwk sikli. Chini bagwi surijadi. Saulni aina. Chini bagwi surijadi. Elamni khamplai. Chini bagwi surijadi. Tongthokni khajama. Chini bagwi surijadi. Phola yachakma jabba. Chini bagwi surijadi. Borom yachakma jabba. Chini bagwi surijadi. Khulum yachakma jabba. Chini bagwi surijadi. Raida tisama jabba. Chini bagwi surijadi. Kutukni khumba. Chini bagwi surijadi. Daudni okli. Chini bagwi surijadi. Mayung boni okli. Chini bagwi surijadi. Rangchakni nokhong. Chini bagwi surijadi. Chuknohani doglam. Chini bagwi surijadi. Salkani aitorma. Chini bagwi surijadi. Bemar gwnangni sakduk. Chini bagwi surijadi. Sumsok gwnangni hapha. Chini bagwi surijadi. Birimanni khaksa. Chini bagwi surijadi. Motha kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Motha okrarokni siri. Chini bagwi surijadi. Suarirokni siri. Chini bagwi surijadi. Diyarirokni siri. Chini bagwi surijadi. Chongkhorokni siri. Chini bagwi surijadi. Raiba kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Tolwa kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Siklarokni siri. Chini bagwi surijadi. Swlangtiyarokni siri. Chini bagwi surijadi. Basi katijak Isiri. Chini bagwi surijadi. Chuknohao tisajak Isiri. Chini bagwi surijadi. Rosary kwtharni siri. Chini bagwi surijadi. Khakchangmungni siri. Chini bagwi surijadi. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Chwngno nakarjadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Khairogwi chwngno nakarjadi, o Subrai. O Kaitorni Merasa, swngcharni sumsokno tlangnaisa. Chwngno khairokjadi. O Kaitorni kwtharjwk buma, chini bagwi surijadi. Chwngbo haino Khristoni swmaino yachakna chuknatwi. Phaidi surilaiyano. O Apha, nini songdari sajlani mang bwtang, thwima tei thangphlaima bisingtwi chini bagwi paiphlaiya langma kwlangwi thangkha. Nono koijao Kaitor, sikli kwthar Merini rosari malao chongmung kuthukno diyai, bini tongmungo rwgwi tei swmaini hamsajak thai kwtalno chwngbo mana twi surima chini Subrai Khristoni mungwi. Amen. Khulumui Isiri kwthar. Khairokma gwnang boma, chini mangtangni boma, khakchang rwnai boma, chwngno sukungnai boma, rwkhlaijak swngcharni bini bwsa, nini thani chwng kabwi sanjago, muktwi chwrwngjak swngchar rukungo, khapang kakhamwi chwng ma kabwi, nono chwng chirigwi sano, maya gwnang chwng chini phaisingo, mwkhang bo philwi, kha nangwi, naikhlaidi chwngno, phunukdi chwngno, nini thai kwthar Jisuno, o khairoknaijwk Isiri, khiringnaijwk Isiri, kok kwcham sanai sikli Mary. Amen. Khristanrokni chubamung, Ama Merini thani surima. O Ama Mary. Nwngno Khristanrokni chubamung hwnwi Kaitor bai chongjak, sikli kwthar Ama, chini nukhungni buma, tei naikolnai wngwi tongjadi. Nini phan bai chwngno joto hamya chaya tei dukhu birmani kati rwjadi. Chini nukhungo bebak kirima singcha, patimung, nobar kotor, hor khamma, twi lomma, pherang pokma, bangla sikok mangkok, tei kubuni podre pod hamyarokni kati rwjadi. O nukhungo tongnai jotono nini hamari tei chubamung rwjadi. Sumsokni yakni tongna twi khe, o Ama Mary, chwngno naikolwi tongjadi. Amen. Krosni mari. Apha, Sajla tei Phola Kwtharni mungwi. Amen.